en cam, elle est tombée. Attention caca. Vas-y. Pas du tout la pression, tu sais. Tu vas pas rechier quand même.
regarde pas. Qu'est-ce que tu veux, je m'en fous, il y a 1m30. Personne vote pour moi, même mes parents. Oh la pute. Non. Ça l'allège. Il chie là? Il chie? Jump. C'est cool. Hein? 120? C'est chaud là. Putain, ça jump. Allège-toi. Oh non, moi je veux grimper. Ah ouais, c'est clair. Non, elle saute, elle touche. Je m'en fous. Et moi, c'est l'arrêt. Et le stop, et Pour l'instant, c'est drôle. on va lancer derrière. Elle te jette. Ah ouais. Sinon, c'est plein dedans. Je te dis que là, ça jump. Hein. Je crois que j'ai jamais sauté aussi haut de ma vie. Et il jump au final. Hein. Moi, il fait des petites touches à côté. Wouhou! On va aller, mon bon.
l'a dépassé depuis longtemps. Putain. Et une fois sur la ligne, je réfléchis plus. Hein? Avec toi? Plus grand chose. Moi, il y a de la marge? C'est pas mal déjà. Ouais, je suis d'accord moi. Ah, c'est pas haut. Putain que c'est haut. Ouais, je suis contente. Pardon, autant pour moi. Oh putain! Ça jump, hein? Ouais. Je te dis que je sers tout moi. Hein. 1m50. On sait plus où donner de la tête là. Ah si, là ça va être chaud patate. Hein. Ah, je sais pas.
ma taille à moi. Hein, ma biche? C'est gros là, hein? Bien mon cœur. Allez mon bébé. Tu vas y arriver. Tu me plantes pas. Tu me plantes pas. Mon cœur. Ça va aller. Tu le fais. Ok? Tu le fais. Tu vas y arriver. Tu vas y arriver mon cœur. Ok? Ça ira bien après. Non, c'est bon, ça ira.
le business autrement.